ges i ngeni yn y Traeth Coch yn Sir Fôn 1950, Tachwedd y Chweched. Ges i magu ar dyddyn bach, athrodd yn had, ffarmwr yn yr ci. A fi'n unig blentyn, nid yn blentyn unig, ond yn unig blentyn. Ac roeddwn ni wrth fy modd ar y ffarm. Gan ys gynnau'n brawd a chwar, o'n i'n arfer mynd mas llawer iawn gyda'n yr ci yn had i helpu. Ac oherwydd hynny, dwi'n gwybod enwau'r coed a'r blodau a'r adar a bethau fel ni. O'n i'n byw yn agos iawn at y traeth, ti 3/4 milltir lawr yr hewl. Ac yn y dyddiau hynny, yn ôl yn y 50au, allwch chi gerdded ar ben eich hunan yn ddigon saff yn 9 oed, unrhyw fan o'ch chi moyn mynd. A o'n i'n treulio llawer iawn yn amser i lawr yn y traeth yn edrych ac yn gwylio ac yn cerdded o gwmpas yr hewlydd, yn edrych ar fyd natur a bethau fel ni. Cofio pan o'n i'n blentyn, oedd fenyw'r ffarm i lawr yr hewlydd cael babi a sgrifennes i gerdd. A dwi'n cofio mynd na ar wnawn di Sul ar gerdd ma a'i rhoi hi a par o fwtis dwi'n meddwl i'r babi oedd mewn gi fy nain wedi wai. Oedd y nain yn ei da am wai. Ac ges i hanner cwron yn present. Ond dyw barddoniaeth ddim yn broffitiol o gwbl. Bydwch yn meddwl hwnna, gwbl. Os ych chi moyn llwgu, jyst sgrifennwch barddoniaeth. Beth bynnag. Pan nes i'r ysgol, o'n ni'n ffodus dros ben achos oedd gyda ni athrawon dar amser hynny. Dysgu bob math o stwff i chi am farddoniaeth Gymraeg. Stwff Aidi Hwsyn a Eifion Wyn a bethau fel ni wedi dysgu fe ers pan o'n i'n fach. A fi'n digwydd bod, fi'n hoples da maths, dda i ddim da maths na gwyddoniaeth. Ond yn cofio geiriau, dwliau'r geiriau, yn had yn fardd, wastad barddoniaeth yn y tŷ, wastad papur ar y ford, wastad sgrifennu, yn had yn gystadleuwr mawr, wedi ennill sawl cater, mae cwbl o gadeiriau, da fi'n tŷ nawr a coronau gyda ge. Ac wedyn, oedd e'n dod yn naturiol i fi. Ais i'r ysgol uwchradd, i Langefni, a athrawes Saesneg yn gweud, now then girls, you've got to write a poem on summer. A wedyn, o'n i'n meddwl, alright then. A byddai'n ffrind yn gweithio, dwi'n wedi wneud hwn, gwybod sut i'n wneud hwn. A wedyn byddai'n dweud, pe poen i'n nai ti nawr. A wedyn o'n i'n sgrifennu iddi hi, ac un i'n ffrind, ac un i'n ffrind arall, ac un i fi. A byddai'r athrawes yn dod rownd wedyn, a byddai'n gweud, yes, very good, Catherine, excellent. Einar Jones, yes, not so good as Catherine's. A fi oedd i'n wneud blink lot. Yn cael lot o sbri, wneud pethau fel ni. Pan o'n i'n yn 10au, fe gyhoeddwyd peth o'n waith i mewn cylchgrawn o'r enw Mabon. Di ddim yn bod dim oed, dim ond yn y llyfrgell genedlaethol. Ond dyna pryd dechreuodd y busnes cyhoeddi ma ddod. A pan nes i'r coleg, o'n i'n ffodus iawn oedd Dr Gwyn Thomas yn un o'n athrawon i'n y coleg, a dde wastad yn gofyn os oedd stwff dy fi, a sa'n gwybod siwt dechreuodd ond ges i gyhoeddi llyfryn renw Pigo Crachan. Oedd yn haid yn dal yn fyw, so felly mae rhaid bod e'n 70au, dechrau 70au. Ac ar ôl hynny, fi wedi coeddi 2 cyflo arall. O fi ddisi iawn bob amser. Mae wastad cerddi'n ymhenni. Fi'n debyg iawn i eliffant pan fi'n meddwl am gerdd. Mae'n cymryd lot o amser i feddwl. O fi fel caseg yn calw, achos dyn nhw'n fel a maen nhw'n dod mas yn y ffurf na gan amla. Yn amal iawn fi'n newid dim ar y ffurf. Falle byddai'n stico gair o fy co i fan hyn. Pan fi'n darllen y to i weld sy'n mynd. Gan amla fi'n cael y llinell ola yn gyntaf. A fi'n gweithio ti ar diwedd bob amser.